Awe nos ta anunsiando e di dos temporada di Real Estate den Bario. Nos promé edishon tabata na luna di yüni, kaminda ku nos a lansa Real Estate den Bario ku e meta pa asina por eduká i informá i tambe konsientisá komunidat riba e tópiko di real estate. Pa edishon number dos nos ta bai ta manteniendo e tópikonan di loke ta e problemátika di hür, loke ta e problemátika tambe di e lei di kompetensia entre real estate company i nos lo bai papia over di e diferente challengesnan ku tini na momento ku un persona ta pèrdè su kas òf su kas ta wòrdu pone riba lista pa subasta. Nos ta partner op e biaha kinanan ku loke ta Aruba Fair Trade Authority ku ta bai papia i duna un charla riba e diferente kambionan ku a bini na vigor desde aña pasá ku e lei di kompetensia, dus ku ta duna e espasio pa asina e kliente por disidí e kantidat ku e lo kier paga pa loke ta e komishon di di e real estate company i dependiendo tambe di servisionan ku e real estate company ta hasi pa e esaki. DHC ku ta Dienst Huur en Consumentenzaken ta bai papia riba e diferente leinan di protekshon pa konsumidor i nos finalmente ta bai papia over di loke ta e diferente maneranan ku nos ta anda ku propiedatnan ku ta bai riba subasta i solushonnan ku nos ta bini pa e klientenan. E biakinan ta bai bira kuater seshon ku ta kuminsá dia 23 di sèptèmber na MFA Savaneta, dia 25 di sèptèmber na MFA Noord, dia 30 di sèptèmber ta na MFA Paradera i nos ta klousurá na MFA Santa Cruz dia 2 di òktober. Tur e seshonnan aki ta bai bira di shete or di anochi pa dies or di anochi. 3 ora kaminda ku e dos departamentonan konhuntamente ku nos lo bai elaborá ekstensamente riba e informashonnan ku ta di suma nesesidat pa nos komunidat. Ta kompletamente gratis, dus tur hende ta invitá pa por partisipá. Mesun kos ku e edishonnan anterior. Nos ta zorg pa pone tambe algo pa refresca y algo di snacks pa e clientenan cu ta bishita nos, pero e ta completamente gratis pa un y tur. Tambe lo tin instancianan financiero cu lo duna informacion pa loke ta e diferente promocionnan di hipoteca cu ta haci'e mas facil tambe pa e cliente por yega na su propiedad. Nos ta ateniendo cu varios di e instancianan financiero, entre banco y seguro, cu lo uni na e proyecto e biaha aki.